Iha selebrasaun aniversáriu GMN dasia, sei hala'o mós programa GMN Forum ba datoluk, liuhusi kooperasaun entre GMN ho Universidade Católica Timorense, UCT. Ho tema Timor-Leste pós-líderes istóriku no pós-Fundu Petrolíferu, ho panelista sira hanesan Padre Zurito Rego de Jesus Araújo, Vigáriu Episkopál Asuntu Pastorais, Arkidioseze Metropolitana Dili, Doutór Rui Maria de Araújo, eis-Primeiru-Ministru Governu Konstitusionál daneen, Profesór Doutór Benjamin Corte-Real, eis-reitór UNTL, Doutora Lúcia Lobato, eis-Ministra Justisa, no sei modera husi Francedes Suni. GMN Forum ne'e hala'o iha segunda, loron 15 fulan Juñu, tinan 2026, durante oras 2 nia laran, hahú husi tuku 8 to'o tuku 10 kalan oras Timor-Leste, iha salaun multiuzus, no transmisaun direta liuhusi kanál GMN no redes sosiais ne'ebé GMN iha. GMN nafatin ba Timor-Leste, no lori Timor ba mundu.